Kardom, neli Biren Singh Enghi. Non pirthe adang along COVID-19 mate coronavirus labangso avur kethur pen ajok India adangpi along ta lockdown si bikoklo. Labangso lockdown kebikok pen rong arat atum ko-an kesung ma lapen sorkar pen labangso lockdown ingsek kesung arat aphan kerapji aphan ason ason scheme dengponlo, relief dengponlo. Labangso a-relief rong arlo ko-ansi kele ma kelele ma lapen rat atum aphan kepine ateng pilo ma, kelongne ateng longlo ma, labangso kacharju seroiji aphan pini neli Jirikindeng ahavar mate 9 nong Amreng constituency arlo kedo ladak asong kaprek kaprek mate political party kaprek kaprek a-leaders atum aphan neli hanglo. Labangso pini labangso kacharju seroi labangso asai along neli kehangpo, neli nanglitum aphan pachiniponji lake lahelo. Kechengsi Lucas Milik alangli helo, non ruling party mate BJP sorkar along alangli BDC chairman lo. Labangso aphi neli pachiniponthuji lake Congress labangso ahavar along asongjapo Komol Ingti. Lapen nelitum along dothulang ASDC labangso ahavar mate Jirikindeng ahavar mate 9 nong Amreng constituency along a-leader akehai Alexander Terang. Pini labangso kachingvai aphrang aphrang neli COVID-19 aphuthak ta rat aphan isi lamthe kethanpon pachinidet aphisi neli alanglitum pen penang alam abangke charjuponpo. Lasi lahelo COVID-19 labangso akeso, labangso avur lake inut pen inut lapusonsi kachi-un isi akeso. Labangso akeso pen chepajokji aphan pulotangte sorkar pen labangso aron kebi lockdown, labangso lockdown ilitum 100% kroivek nangji. Labangso 100% kroi pensi ilitum hem chedovet nangji. Hem chedo pensi labangso akeso aphan ilitum hai unji mate ilitum India adet jokji. Lasi kadokave arat aphan sitame KAT News ahin pen choningriponlo. Nanglitum kadokave ta hem do-iknon lapen jokvan-iknon. Non neli karju chengji labangke lahelo, Karbi Anglong adangpi pen sitame labangso keso la lockdown kipi pen ke kesung sedet puke kali. Lasi Amreng constituency lapuson isi a-constituency ladak rong rup ke ke-ongdung ke inglong ahavar pinak. Labangso inglong ahavar along rat atum la disaster management pen kipi kapajir labangso kerap punon mate Autonomous Council pen kerap punon ason ason kerap longdun-etlo ma mate kelong nangji atum longlo ma, labangso aputhaksi nelitum dak chingkipo. Lasi kechengsi neli non dak sorkar charibom, Karbi Anglong sorkar charibom along mate Jirikindeng along kedo Socheng Development Block along a-BDC chairman akehai Lucas Milik aphansi neli arjuponpo. Nanglitum non ruling sorkar, non nanglitumsi kelang chari ke arpu dokoklo pusi nanglitum ko-ansi kapachetang unlo? Kelong nangji ateng rong rup arat atum longlo ma? Akoi kevang ateng pulotangte suri isi labangso atangka keron nangji ateng, laso keron abang pachetanglo ma? Ahokpet kelong nangji atumsi longlo ma? Athe Karbi Anglong la 9 nong Amreng constituency alam jongsi mathadam pulotangte ladak ke keduk kelak aphai si ongpik. Lasi komat komat atum aphansi nanglitum ko-an a keduk mate komat atum, ko-an aporjai keduk atum aphansi nanglitum labangso tangka keron pulo, neli nangliphansi arjulo. Aphrangsi neli ahin pen BDC chairman hisap pen nelitum ta dak nelitum Jirikindeng arong along an mate Jirikindeng ahavar an nelitum along nangkahumri pen chetong longrap-et apot alanglitum aphanta suri suri akardom neli ahin pen pajirlo. Kadokave aphanta neli ahin pen kardom. Non COVID-19 akeso India angkang Assam lapen Karbi Anglong along sitame nangkelerok pen ajok rat atum akesung alam ke itum arjulonglo, mate imek penta theklong atum ta dolo. Kadokave ta laso aputhak ke kachini mate kethekdunlong atum si ke-onglo. Laso angbong pen jasemet nelihin pen kaningjedam kangtung mate kipudam lapen kethak kangtung alamthe abang ke lahenlo. Ahoklo, rat atum keduk kelak atum pen apharman government pen pusitame ason ason. Korong, korong, korong. Mobile off tang de. शुरू से करना होगा ना? Nangli labangso alamthe aputhak than pachinilo. Labangso along ladak opposition party, non Karbi Anglong ke opposition ave pu aphi sitame isi a-party do. Hala party atum pen keklem kedamdun, kethekdunlong mate kelangdun chari. Labangso kelangdun chari aphan Congress a-party pen ladak local committee mate Jirikindeng ahavar, 9 nong Amreng constituency along kosonsi kelang charidunbom Congress pen. Nanglitum kamatha kopilo la 100 100 atangka keron nangji constituency isi aphan lakh 10 kipi do, labangso lakh 10 atangka kelong nangji atum si longlo ma? Nanglitum pilo puji? Ingti Sangho. To, aphrangsi pini KAT News atum aphansi kardom pajirlo. To, aphrangsi neli KAT News atum aphansi kardom pajirlo. Hamrak ma lake ilitum Congress Party akehai Sarthe Kramsa, lapen Khorsing Ingti, lapen Ripun Bora sir, lapen akehoi atum an amen pen nanglitum kadokave aphan, nanglitum aphan kardom pilo. Lasi ahoklo. Non det kesung apor ahut labangso COVID-19 coronavirus akeso pen pirthe adang chetang plup ahut sorkarpi atum amena rat aphan kachoraji pura sorkarpi atum keduk kelak arat lo aphan tame kecho kejun ahormu pen danglok tangka poisa an sitame keron kipi kapajirji akam klemponbomlo. Lasi labangso apor ahut nelitum ahin pen kamathadun ke non kesung apor ahut abangke la Congress a-party, lake BJP a-party, lake ASDC a-party, lake kaprek kaprek party pu party alam ponpedet nangji. Lapen adunthu abangke dak khei alam avedet nangji. Dak Karbi, Nepali, Chomang, lapen kaprek kaprek akhei alam ladak avedet nangji. Lapen dhorom alam avedet nangji. Si Karbi, Hindu punon, Christian punon, Honghari punon, lapen kaprek kaprek aron punon, lahai dhorom alam ta keplak keplek pon avedet nangji. Non nangli kelangdam ateng lapuson keplak keplek dokok non. Labangso alam si neli asapso kapajirmi damlo. Je keplak keplek alam dokok pulote neli kachiningri pon kangtung alam. Sorkar atum aphan kachiningri lo, sorkar cheperideng atum aphan neli kachiningri pon kangtung alam. Lasi non apor ahut abangke anuttin sitame India adang lo pi along kedo-an akhei aphan, lapen Assam along kedo-an akhei atum aphan, lapen Karbi Anglong along kedo-an akhei atum aphan sitame isivet akanghon si sorkar hisap ateng pen langpon son tame parji. Non kedamtang ke lasonsi nelitum thek, arjudunlong. Je komane rong asor nang complain alam do nang, netum aphan nangchethan alam do. Je komane atum aphan ke, netum aphan ke ration card na do pu ma netum aphan ke akaprek nangpiponpet ho, mane atum ke netum ke ration card avedet ma sang nangpiponpet ho. Mane atum abangke netum ke ration card avepinsi netum aphan sang nangpipon seta, tangka abang netum aphan nangpiponpet ho. Lapuson ke-ongdung alam rong asor netum angno nangkele do. Lasi ahoklo netum Jirikindeng havar mate Amreng constituency havar along abangke ration card alam pen abangke Ladak abang ke nelitum ketheklong abang ke 90% ke ration card kave atum. Ration card kave atum. 10% amat ration card kedo atum ke. Pulote 90% ration card kave atum ke, latum ke sorkar atum kapanong pi ateng lo pulote. Anuttin ta 1000 ke, adontin ta 1000 longpet nangji pulo. Seta pini arni ta la 90% ration card kave atum la idon pen 1000 atangka kelong pon abang nelitum ahin pen ketheklong komlang. Ration card ave pu aphi sitame latum aphan keduk kali pu abang kapudam un-e. La keduk ke nelitum inglong along ke 100% pusi nelitum pudam un. Athema ladak ke sakuri ma, kethe sakuri ma do, lapen contractor kethe ma do, company ma ladak do, industry ma ladak do, kachongdar bar sa dak thang kave, 100%. Jirikindeng inglong havar along ke. Nangli long vangthu pon neli. Terang asangho. Nangli ASDC asong pen sitame kedamtang labangso kilik ahut ke nangli chepatidunlo. Lasi as a leader pu ateng pen party alam pe angvepin pen ladak ta lelelang, dak ta bak nanglang, laphan ta pinanglang, labangso akamatha, labangso kelangdun chari nangli dolo ma lapen ke nangli kopisi ketheklong ladak Amreng constituency along non kebak keron labangso along konane Ingti sangho kepu asonsi, party labangso kapathedam do ma, mate card do, card kave laso kapathedam nangli pilo kachechardun. Ta aphrangsi la nangtum KAT News aphan kardom chipilo. Ahoklo la India adang along sitame labangso keso pen ajok sorkar pen penang an keron puson arjulong pen penang an ronlo, piponlo, lapen kelongle pu abang ke neli arjudun longle lapen thekdam longle lang, penang an alangtum bor-i pensi rondamlo. Arongtin lapen besi bhag ke dak bojar, Jirikindeng headquarter pu daksi hang pensi alangtum ronponlo, arongtin arnisi rong 15, rong 16 lasonsi hangponbom pensi, piponbom lasonsi theklonglo. Sa ahoklo mo pen 1000 kipi nangji pu abang ke non amat ke neli ke thekdun longle pinlang lapen arju longle pinlang, arongtin pen vang, report an nangchethan atum ta 1000 atangka longlo lason ke arju longle lang. Lason thakthaksi prai chiklo ejon le pupe ta roi ni roi thom aphrang, prai chiklo ejon aphrang dak nai Amreng constituency MDC pi Rina Baideo penang adim dam pen border along la kene Siar lapen Khatkasla lason along dam pen sang keron dam puson arjulong seta hala dak abang ke chomang atum koson kamatha pen lone. Alanglitum abang labangso tangka kali, poisa, sang receive dunde. Lasonsi report amokha nangchethanlo. Lasi kopi apot tong alanglitum ka receive dunde de lone. MDC adang ningke dokde lone, lone ahok ahak chomang pu pen ajok. Netum Meghalaya asor lason kechitin pen tong keron namde, kedeng dunde de lone labang ke neli ta alanglitum pen chingki longle lang sa ahok ahak abang ke alanglitum deng dunde pusonsi khobor longlo. Neli puthot damthuji, ilitum BDC chairman along, Amreng a constituency ason kethethe, ma ladak part thom do, Rongpangbong part, Jirikindeng part, Habaipur part. La part thom arat aphan, keduk kelak arat aphan keron nangji mate, laso a 1000 atangka lakh kep pen sufficient ma, dorchitji ma, mate dorde ma? Dorde pulo tangte ilitum ladak a representative pen ako kangtui kapachinidun nangji alam do ma ave, nangli kopisi puji? Ladak a representative pen ako kangtui kapachinidun nangji alam do ma ave, nangli kopisi puji? Lake ahoklo, itum Amreng constituency ke thedung lapen ke longle plangthom do. Longle plangthom do angbong pen laso keduk kerak atum aphan kerap laso lakh kep atangka lake pador un-e. Athema lakh kep atangka pu seta longle plangthom si itum ke thak nangkok. Lasi Jirikindeng a part lo, Rongpangbong a part lo, lapen Habaipur a part. Lasi neli kachini ateng pulote itum dak Jirikindeng a block development pen si list collect lo lapen ke tangka mukha ta keduk kelak atum aphan ta alanglitum hoi pensi rondamlo. Dak ke nelitum ruling party pu sitame nelitum arideng pen ke, nelitum jongjung arideng pen, video arideng pen long lasi, Kalanglo, la mesen lo he. Sitame, nanglitum labangso tangka dorde pu pen, council aphan kepachini thu dolo ma, lapen kopisi council atum step ke-enji, itum a-representative kopisi puji, labangso aputhak nangli non ilitum asapso apor break an senang, break an detlo pulote nangli labangso alamthe aputhak neli aphan arju thupo, lapen ilitum chingvai sinang. Non lapen break pen ilitum ton sinang. Looking for your household essentials? MS Phangcho Stationery, one-stop destination for your household needs. Here you will get table fan, ceiling fan, mixer grinder, rice cooker, groceries, electric items, plastic items, gift items, etc. Moreover, 5% discount on stationery items and 10% discount on table fan, ceiling fan, mixer grinder, and many more. Stop pondering, just shop right away. MS Phangcho Stationery, Rongkhelan, Diphu, Manja Road, Karbi Anglong. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Amo aphi puthot neli chevang thulo. Mohet pen neli karju ponji pu alamthe neli mohet ta pulo. Ladak Amreng constituency arat atum disaster management pen akerap punon mate Autonomous Council pen akerap punon. Kelong nangji ateng pen longlo ma, labangso aputhaksi nelitum non chingvailo. Lasi Mili Kesang pen neli karju abang ke lahelo. Disaster management atum pen keron pon asang nanglipi pudamji, labangso asang pen latum dorvet ji ma, komatne hem ke bang 10 do, komatne hem ke bang 15 do, komatne hem ke bang 3 do, komatne hem ke bang 2 vet ta do. Lasi karjulong ateng lapu tangte disaster management pen keron lin 10 pen lin 5 labangso angbong si do. Lasi nanglitum kamatha ateng kopilo nai. Latum lin 10 ba lin 5 pen chiklo jon kangthim dori ma, the chiklo jon pen batai isivet si labangso ason asang ron ponji. Mili Kesang. Ke non disaster management pen nangkipibom asang lake un-an pen abang ke dak nanglelo, nangpalelo government pen lapen chironlo. Seta ahokpet le langdamlo pulote, ahokpet le langdamlo pulote la-anvet asang pen abang ta mane dordamde. Athema family per head ahisap langdam pulote osomar kechan atum ta do lapen ke chanchedet atum ta do. La apotsi ahokpet pen ingut pen lin 5 kelong nangji pulote lake sang aphai abang ke nangpabat un nanglang. Non an ko-ansi sang aphai vangbom ladak Jirikindeng? Sang aphai nangkele abang ke exact ke mane record mukha non neli vanvedetlo setame kedamtang laso additional pu ahormu abang ke ladak 600 laso quintal nanglelo. Lason thakthak si DC hoi pen nangkepi. DC hoi pen nangkepi pusitame lata mane specially bordering area atum aphan. Laso nangkele asang pusitame lata 250 laso a quintal an dolo. Lasi lasonsi achiklo jon vang la LAMPS along nangkele laso ration card asang pusitame nangleverlo. Setame laso ateng pen kebak keron kadokave along kethekdun long abang ke lahenlo je per house pen 5 kg akekom ke mane keron puke neli thekdun longle, setame 10 kg pen athak abang ke ronlo. Setame ke-ongdung, osomar ke-ongdung atum abang ke 10 kg pen kelong pen abang ke mane chepedor. Ti sama pilo pupo. Si neli pen abang ke mathadam. Lasi pen lin 5 kipi nangji pu sorkar inut pen lin 5 kipi nangji pu sorkar ahin pen kethek pon. Ladak inut pen lin 5 piponlo ma nangli? Neli ahin pen labangso aphuthak. Ladak inut pen lin 5 piponlo ma nanglitum laso Jirikindeng havar along? Lasi labangso aphuthak neli kethakdunji lahelo, je Sir Rahul Gandhi amen pen, lapen Madam Sonia Gandhi amen pen. Lasi ladak ke nelitum kechinidun ateng pulo tangte, inut amen pen linpho asang keron pon nelitum theklongle lang. Ladak ke adon si linpho si ron ponlo, linkep si ron ponlo puson pute, ron ponlo labang ke chobeino, lake ahok si ron ponlo, lake nelitum theklonglo. Bonta inut pen jongsi, per head jongsi linpho pipon nangji pulote, lake adon ahem hum ahisap ateng pen, lapen armu aphai ahisap ateng pensi, alangtum census nangpo, labangso ateng ba list nangpo, labangso ateng si pinangji. Bonta non la kali, per head si alangtum per head ma per family? Nelitum thek. Per family. Per family ko-anlo pi ke? Linpho. Per family. Linpho lapen linkep. Linpho lapen nangli teng abang ke per family linpho lapen linkep abang chokche. Per head si hisap nangpo. Abangphu hisap si, edon hem bangpho dolo pote bangpho apharman pinangpo. Sorkar atum. Neli ASDC asong japu alongsi vangthupo. Nangli ladak kachechardun kopilo? Ladak ahokpet Ingti sangho kaningje asonsi abangphu kangvai kalidet mate ahembang kangvai, ahemtun kangvai si kipi. Labangso along nangli ko-ansi ning kachethedun? Ko-ansi ning kangsam? Ahoklo, lake non kedamtang keron abang ke per head pu abang avedetlo pulo tangte. Ahok ha inut pen linpho si pinangji pu abang ke kali. Isi ahem hum alongsi linkep, linkrepho lason ke nane budget komchet lasonsi ron ponbom sa ahok ahak inut pen linpho chadi pu abang ke avedetlo lasi. Neli nathu pen kachiningri parpik abang ke la itum government pen kepithik tang aron inut pen linpho kelong nangji a-right do pulo tangte labang apilongpetji aphan lapen sang dai non kevang ateng pulo tangte kedorde ronpo, kisuman atum kevangdet, heloving atum abang pho lo phodundedet, chevoi thuphit, sang pen non dihu longle ma dihu nangpipo ma dihu le pudun ta longledet, lason abang ke thekdun longbomlo neli ke. Akoi lason ta do he, je heloving pen kevang atum pini keron arni jongsi, non ese ese alam Jirikindeng Rongchingrum aphan pini ronlo, labangso kerong ahut Jirikindeng Rongchingrum pen abang komane nangdundetlo. Penap adon kaprek mate arong kaprek aphan keron ahut, halabangso jongsi vanglo ponte, labangso asang ke longponpe, atumi ron alo ke labangson alam ta kachethan arjudun longlong monit atum along. Lasi labangso alam aputhak ko-ansi ahok, Milik sangho? Lake ahok kali pusi neli pudamji. Athema arong tin atum aphanta, athema arong tin atum aphanta arat akangbura, rong akangbura atum aphan khubor pisi, labangso asang nangpachingthumji aphan khubor pisi pavanglo, lapen ke ongdung arat apotsi, mane ka-control abang, asapso akesung do, social distance ka-maintain nang kadokave pen, lahai akesung pen ajoksi arnisi isi phahup ta un-edet. Lasi labangso asang keron abang penang an arji dingding titi. Arji en nangkok, apor en nangkok titi amatsi ronlo, labangso keron along abang ke komane jongsi, mane laso arni, arong aphan ketang arni nangdun un-edetlo pulote, kedamtang ta lasonsi puthot kadokave aphan ron thai aphi pen mane arni pathik thulo extra. Mane nangdun un-edet, nangphudundedet atum aphan arni pathik ponsi. Mane nini an apor extend ponthusi la kelongle atum aphan pi ponthulo. Lasi neli kamatha abang ke kadokave arat atum ta mane kelongle pu abang ke avelo, long ke long-etlo pusi neli ahin pen abang ke thekdamlo. Raslo pilo popo. Kadokave longlaplo. Neli ke, Umta ap ason, Rongmanpi ason, lapen ke ha Vanpung ason lahai akahelo kahelo arat atum atu ulang kare la Nainong Amreng constituency along ke pilo puji nang. Umta ap la kadokave neli dam-o-e seta la kevangtang atum a-report ke lalo. Kelongle atum inut banghini do. Mane kevang heloving po nangphondedetpo. Pini longdedetlo. Mo next keron ahut le nangpipo po lason pipon thuthedet, nangvang-etlo lason. Kisuman inut banghini do he. Lapen rai ladak tebok terai atum abang along thailo setame jitu inut pen linpho pu abang ke longpetpe pu abang si neli thekdam longlo. Nangli lastly, ilitum ladak Amreng a-constituency along itum a-representative MAC Rina Terangpi pen non labangso COVID-19 pen kachesong ahut dak rat aphan keklem pinangji lang mate chojor athai ave, cholang athai ave, chonam athai ave, labangso kesung ahut, labangso kesung machepajokji aphan MAC pen kopipi asai si dak klempon nangjilang pu nangli mathapon, nangli kopisi dak suggestion pidun ni? Keklempon nangji ason ke halanglo, non amat ke non la three step an dambom, labangso COVID-19 si three step dambom ahut an ke, kisiman abang ke mane kejok tovar theklonglo, dukan duri kakhuli theklonglo, sonsi hormu hortar kevan pu sitame penang an kevan lason theklonglo, sitame non laso nelihin pen, nelitum a-MAC lo, Rina Terangpi aphan lapen ke itum mane itum council Tuliram Ronghang aphan kachiningri kapachini kangtung abang ke lahenlo je nelitum ahavar ke mane population ke-ong pen ajok kedamtang ahormu kachitangte, kachitangte pu kali, mane kekom, kom chechet kelong apot ansose labangso along nangkapabat thu pen rat atum aphan kerap pilong asonte mesenji lapen abang ke nelitum ahavar along pusitame ke-ongdung lo kacherle, non an pusitame methang methang ahem nangkachelele dolang. Lasonsi Nagaland along pusitame Muthade bi a-osomar atum bang corner kep non pusitame haladak si dobomlang, methang ahem pini an pusitame chevan longlelang. Lasi lahai hu aphan akerap nangpidun long. Aning samji. Rat atum ta alanglitum Ingti saho. Ning arongji lapen chehok. MAC pen keklem nangji asai kopipilo dolang? Ladak kili damde konatsi dolang, nangli pisi pudun ni? Ladak kili damde konatsi dolang, nangli pisi pudun ni? As a local MAC pen hisap pen keklempon nangji, kedampon nangji, nelitum ahin pen ketheklong mate nelitum ahin pen kachini ke lahelo. Je mo pen kachethan nangthunlo. Je sang dorde lapen tangka dorde, lasi lahai hui ansose dak keduk kelak arat atum aphan sang kapedorji aphan lapen tangka plus itu suri isi lahai tangka ta keron kachetang-etji aphan alangli ahin pen sorkar pi atum aphan pen council aphan choningridun pen lahai tangka kadokave asang pen pedor lo pulote itum ahin pen ta ning arongji. Lasi alangli labangso aphuthak abang ke alangli ta prapjin pen akam chiklem asonte nelitum ahin pen sitame. Lason helo kipuji ke, jitu MAC hoi pen alangli keklem nangji ason dolang puson si neli theklong. Bisi ke ladak Jirikindeng si headquarter lo, dak helo bojar pilo, bojar weekly abang, daily, weekly abang available lo tema, seta daily along jitu sok, sang, han, lahai hui nelitum ketheklong abang ke, jitu news along pini karjulong abang ke, ador pini abang ke lason bat longle pusita dak Jirikindeng abang ke ador kebat lahai hui along siksak do pusi nelitum ketheklonglo. Lason athaksi nelitum bojar kedam nangji, lake Lanka kedam nangji pusa lahai hui kedam avarsai gari motor ta nelitum sungpik. Lason isi alam lahelo lapen hini abang ke jitu ladak non amat ke la hanso dambom asonte theklonglo, laso hanso agari abang nelitum kachini abang ke Lanka pen si, Lanka si ponlo sitame a driver atum abang ke heloving heloving pensi vang. Lason aka helo atum do hadak pen damthu, ha Guwahati ha konane dam pensi dak an vangthu. Laso hui abang ke kechek dun nangji avarsai abang pi serak asonte pu asonsi neli nathu pen ke choningrilo. Kejutsi akarju nanglitum bangthom aphanta. MAC Rina Terangpi ahin pen alangli methang abai nong mate alangli kelong ni atangka chekhorot pensi penang adim keron dam lapuson social media along setame chethang phluplo, news seta klang. Labangso keron konat ansi kali? Ingti Sangho angbong. Labangso keron abang ke nelitum ahin pen panklardak pen chinidunde. Labangso keron abang ke nelitum ahin pen panklardak pen chinidunde. Tema kodak dak si koson ne keron dam abang nelitum pan chinine. Te Chomang arong dam pusi khobor longdun. Mujem along lapen PCR along dam pusi arjulong seta, Mujem along lapen PCR Chomang arong along abang ke Chomang atum dengdunde pusi lahai khobor do. Lasi PCR arong along abang ke Meghalaya asor pensi sang vansi atum idik ke keron pon pado. Si Karbi Anglong pen lapen Assam pen keron asang latum chodengde pusi kipu. Lasi MAC baido amethang amat keron dam ahut ta dengdunde pusi nelitum pen khobor longdun. Pen mujem along non abangke mujem along ta labangso bemar abang nangle tanglo. Mujem along kangbura do inut, sorkari bor kangbura lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi appointment kipi. Lasi labangso akangbura amatsi Karbi Anglong abirudhi si keklem. Lasi Meghalaya anatthu si non kachingbedunji aphan lapen Meghalaya asor aphan kedengji aphansi alangtum a-group chesengbom. Labangso akam ta non sang kedeng apor ahut, kesung der apor ahut, sorkar ahin pen, Assam government ahin pen, lapen Karbi Anglong government ahin pen, Tuliram Ronghang kacharipon a-government ahin pen, labangso kerap asang ta alangtum nangchodengdunde. Lasi labangso aphuthak non nelitum ahin pen kipuji abangke non sorkar ahin pen kelang pangchingji aphan kenangsot. Non apor ke la ke dak Meghalaya ta ho, dak Karbi Anglong ta ho, dak lahai border alam kapathe pen, lahai alam ke, lahai kesung kaprek kaprek kevan thu abangke To lalo. Nelitum ahin pen chechak un-e. Alam ke penang nelitum chethanlo. Setame rong arlo lapuson kele kelele aphuthak ke rong asor si chinipo. Nanglitum ta langdunbomlo. Setame mo aphrang alam alongsi neli vangthupo. La 1000 atangka abang kadokave atum setame pu, je ne ta kelong nangji abanglo, amuk ta kelong nangji abanglo, amuk ta keduk nangji abanglo. La lastly nanglitum puthot nangkerui thuvoi abangke lahelo, nanglitum Autonomous Council aphan ethe ethe kopisi kepuji bang athom ta. Pebat nangji. Labangso aphuthak ke ipu kangtunglo, neli pen labangso aphuthak ke ipu kangtunglo, choningri ta kangtunglo. Ahoklo netum ke longle plangthom apotsi non kedamtang apor 10 lakhs atangka pen abangke, labangke chetangte binonglo, ron ke ronlo, seta chetangte. La apotsi ansose akerap abang netum keduk kelak arat atum nangpithu pulote, alanglitum aphan ta netum kurvangthu pajirji, lasi keduk kelak atum do-olang apotsi alanglitum pen netum aphan akerap nangkepiji aphansi neli ahin pen Terang Saho. Terang Saho. To, thik neli kalanglo, la lakh 10 pensi la longle plangthom ajuk eron pu abangke chetangte theklonglo athe longle plangthom dopik dak ke, lasi tangka dorde, lasi neli nanghu pen kachiningri abangke Autonomous Council akehai Tuliram Ronghang CEM lapen dak Nai Amreng constituency akehai Rina Baideo alanglitum cherap chitura sorkar mate alanglitum bor-i ra dak Nai Amreng constituency aphan la 1000 kepachetangji pu alam abang pachetang thai pu ante angsa tangka dorde apot alanglitum bor-i pon asonte pachetang pet tangka dorde apot alanglitum bor-i pon asonte pachetang pet aphan ate choningri dun. Ahok lo, labangso adim abangke athema Amreng constituency kadang thepik lapen population ke-ong-e adim lo. Ladak West Karbi Anglong along abangke ladak ke second largest population ke-ong-e adim lo. Lasi labangso constituency along ke longle plangthom, Amreng along ke Jirikindeng along helo headquarter, lapen Hawaipur apar do, lapen Rongpangbong apar do. Lasi la apar thom angbong pen lakh 10 na tangka si keron pachetang nangji ke dak kedo asong atum ta bang kami. Apotsi non amat Autonomous Council atum, Sir Tuliram Ronghang alangli pen sitame, non ansose Amreng constituency arat kedo ongdung atangka nangpidun thu pen, keduk kelak arat atum aphan kapelong rep aphan, sakam alangli ahin pen ta prapjin pen klem koson. Kurvangthu nangliphan ta, Ingti Sangho aphan ta kurvangthulo, lapen ke Terang Sangho aphan ta kurvangthu, lapen Milik Sangho aphan ta kurvangthu. Pini ilitum labangso 9 nong Amreng constituency arlo, labangso keso ahut, labangso akerap kapejir ko-ansi long ma longle ma labangso pen ta ilitum chingkilo chethanlo, bang kethom sitame lamthe chepaklanglo, je Terang Asong aphan sitame kelele adim dolang pulo, Milik Sangho aphan ta kele adim dolo pulo sitame la kadokave alamthe abangke rat si chinipo, lapen rat atum kelong komat ma kelongle komat ma ke rat atum ta chinipo. Lasi kejutsi abangke puthot neli COVID-19 labangso kechesong along kehaiji aphan nanglitum pen ajok kadokave aphan sitame hem methang chedurep aphan lapen labangso hem methang chedurep pen labangso keso pen kejokji aphan along kaprek kaprek sitame pachini ponpo pu nanglitum aphan aning chethelo lapen neli pen ma sitame choningri ponlo. Pini labangso sayang dema ke daksi ingtoniklo, kardom.